pogi siya pag na-smile. Yung smile na maayos. Ay, ganyan yung smile niya. Chasing cars. Luis Perez. Gusto ko yan. Ay, gwapo na. Ang ganda. Ang cute kaya. Ito, pogi. Yung patapos na ba yan? Oo. Si Suri, ito. Sino? Suri. Si GGL. Ito si T.O.P. Ba't niya ginawa yun? Bakit ano ginawa mo? Baliktad. Ah. Sa ilalim mo siya yung gano'n. Gusto ko yung ganun. Ah! Matitay si Pag-review ko natin. Ay, Sa ako. Dito. No! Ganito. Tapos. Sige na pinasa yung charger ko. Naghahandla dito ako kasi medyo naano lang sila. Hi, Oh. Difference between capital and revenue expenditure. Ano? Capital and revenue expenditure. Capital expenditure. And Revenue revenue. expenditure. Revenue, current lang. Revenue, current and fixed. Paras kaya Ay, revenue. Capital, revenue. Revenue. Ay, revenue, current. Current Capital, current and future expense, benefit.